بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله. صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, en ndaara ɗoo e deftere hawrunde yewtunde fii tawhiid. Ndaaren yeru woo ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa hoddiri e yewtu fii mun e ko yowondiri e tawhiid. On yaafoto hanki mi heɓii ko mi ɗuuɗaa heɓude. Mi active no hanki page men on Laawol Kisal ɗoo fii khutba on. Mi active haa moƴƴi jes, mi winndi titre on fow mi gayni. E jaka mi ɲoƴƴaali fii yo yahu ka live. Mi yi'i ɗoo miɗo yaltiti ɗon haa moƴƴi, jaka mi ɲoƴƴaali fii yo yahu ka live. Mi waɗi khutba on haa mi gayni, min yo mi bugo. Ɓe inni start recording. Tawi mi ɗumannaaki, mi recordaali, so ɓe yaafini hanki on, mi waawaano henndaade khutba on. En yewtay ɗoo fii tawhiid, ɓe inni خصائص التوحيد وفضائله. No woodi piiji ko tawhiid hertori. E no mari kadi ko wi'etee ɓure tawhiid, ɗun ko wootinɗingol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. On anndi hay ka Akhdari, kon ɗun jannguɗen ton, ko ɓe innata, أول ما يجب على المكلف, ɓe inna تصحيح إيمانه. Aranun ɗun e piiji ko waɗɗii kon e dow on no wi'etee hellifaaɗo on, ko sellingol gomɗinal makko ngal. O wi'i wo, اعلم أن التوحيد له خصائص كثيرة وفضائل عديدة تدل على مكانته العليا ومنزلته الرفيعة. Yen anndu wonndema tawhiid on no mari ko wi'etee hertinanɗe, ko tawhiid on hertori, o mari kadi ɓure ɗuuɗuɗe, maanaa hertinanɗe ɗuuɗuɗe e ɓure ɗuuɗuɗe, tindinayɗe pilaasi tawhiid on mawnugol mun e toowugol muuɗum. Hara non ɗun, e ɗun ɗon fow, أنه الغاية التي خلقنا لأجلها وأوجدنا لتحقيقها. Ko ɗun ɗon woni gaaya on, faandunde nden hattoyta ɗon, ko woni sabu haa neɗɗanke on taga, maanaa ko ɗun tagiraɗen fii muuɗum. Ko ɗun woodiniraɗen kadi fii yen tabintin ɗun, maanaa yen tabintin on tawhiid, maanaa yen tabintin rewugol Alla kanko tun hara en shirkanaali mo. Rewugol Alla wootinɗinen mo hara en kafidaali e makko. كما يدل لذلك قول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wano ɗun tindiniri non konngol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa ngol ko wi'i ɗon, mi tagiraali jinna e neɗɗanke si wonaa fii yo ɓe rewa. ومعنى إلا ليعبدون أي ليوحدون. Ko wi'etee kon ɗon ليعبدون ɗon, wo ko fii yo ɓe wootinɗinan, ɓe rewa mi min tun, hara ɓe kafidaali e an, hara ɓe shirkanaali lan. فالتوحيد هو الغاية التي خلقنا لأجلها. Tawhiid on, ko on ɗon woni tigi tigi faandaare ko tagiraɗen kon fii muuɗum. Ko ɗun ɗon woni mission jano on. Ɗun ɗon woni faandaare nden addugol neɗɗanke on hoore leydi ɗoo. في هذه الحياة, e ɗan ɗon ngurndan. والله سبحانه وتعالى لم يخلقنا عبثا ولم يتركنا سدى وهملا. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tagiraali en e dow fijunaaru. Ko tagaali en o addi en ka aduna ɗoo fii en fiju. En waɗu samakala, en waɗu fijindaaru. Ko ɗum waɗi si o lanndi en e aaya goo, "أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا." E hiɗon sikka ko min tagiri on, min addiri on ka aduna ko fijindaaru? O tertoraali en ɗi kadi. Yo en waɗu ko faalaɗen. Hara en yamirtaake, en haɗetaake. Yani on tigi arataa ka aduna ɗon inne, yo waɗu ko faala. Waɗu ko faalaɗaa. Wowlu ko faalaɗaa. Ñaamu ko faalaɗaa. Yahu ka faalaɗaa. Weddu e mo faalaɗaa. Accu ka faalaɗaa accude ɗon. Yani on tigi woniri ni, hara o yamiraaka, o haɗaaka. Ɗum alaa ton. Neɗɗanke tagaaɗo fof, tagaaɗo addaa ka aduna ɗoo, himo yamira, himo haɗa. Alla no yamiri mo goɗɗum yo waɗu, no yamiri mo goɗɗum yo terto ɗum ɗon. Himo yamira, himo haɗa. O waawataa wonde e hoore leydi ndin ɗoo, hara o yamiraaka, o haɗaaka. No heddii non si tawii o waɗay e so o waɗataa. بل خلق الخلق ليعبدوه. Si ko woni ko o tagiri tagoore nden, ko fii yo ɓe rewu mo. وأوجدهم, o woodini ɓe. ليوحدوه, fii yo ɓe wootinɗin mo. Ɓe waɗa mo kanko gooto, ɓe rewa mo kanko tun, hara ɓe kafidaali e makko. وكفى بهذا دليلا على عظم شأن التوحيد وعلو شأنه. وكفى بهذا, yonii ɗum ɗoo, dilalatan, tindinoore, bi maana ɗum ɗoo tageede neɗɗanke on, addee ka aduna, o yamiree, o haɗee, o yeetee ko yo rewu Allah subhanahu wa ta'ala gooto, hara o kafidaali e makko, wo وكفى بهذا, yonii ɗum ɗoo, dilalatan, daliilu, seedee, tindinɗo, على عظم شأن التوحيد, e mawnugol fiyaake wootinɗinal Allah ngal. Fii on non, nde tawi neɗɗanke on ariraali ka aduna ɗoo si wonaa fii yo rewu Allah kanko tun, ɗum ɗon no holli ko haa honto tawhiid on mari important. Nde tawi Allah ƴettii programme mum on fof, tagugol neɗɗanke on, adda mo ka hoore leydi ɗoo, tawa o addiraali mo ɗoo, si wonaa fii yo rewu mo kanko tun, o wootinɗina mo. Ɗum no holli importance tawhiid on. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, o ƴettataa programme huunde, hara nden huunde ko samakalaare. O ƴettataa fiyaake huunde, hara nden huunde ko samakalaare. O mawninta, o wi'i, "ولقد كرمنا بني آدم." Gomɗii men teddinii bani Aadama. Ko kanko non tagi bani Aadama on. Ko kanko kadi tagi bani Aadama on haa gasi, o suɓii mo, o wi'i yo on rewu mo. O waɗi mo fii yo rewu mo. "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mi tagiraali jinna e neɗɗanke si wonaa fii yo ɓe rewa. Ɓaa Alla suɓanike ɗun ɗoo hoore mun, yo rewe o wootinɗine kanko tun. O tagi ɗii tagooreeji ɗoo ɗiɗi, jinna e neɗɗanke. O waɗi ɓen fii yo ɓe rewu mo kanko tun, hara ɓe kafidaali e makko. O waɗi programuuji makko ɗin fuu e neɗɗanke on e jinna on. O jonni ɓe ɗii responsabilitéeji ɗoo, rewee lan min hara on shirkanaali lan. Wo ɗun ɗoo hino tindini على عظم e mawnugol شأن التوحيد, fiyaake tawhiid on. وعلو شأنه, e toowugol fiyaake muuɗum on. Tawhiid on hino mari nafoore moƴƴa. Haray ko nde deftere ɗoo wonɗen janngude, si tawii on tigi no faalaa nde, ko Maalimu Tawhiid. Karamokoojo winnduɗo nde on ko Abdurrazzaq, Abdurrazzaq. Oo ɗoo ko karamokoojo gooto e karamokooɓe wonɓe Madinatul Munawwara, wonɗo e jannde ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko baaba en makko woni Abdul Muhsin ibn Hamd al-Abbad al-Badr, karamokoojo accanaa ɗon fii affaire hadis. Fewndo ɗoo, ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamdi al-Abbad al-Badr, ko ɓen ɗon woni baaba en oo ɗoo winnduɗo nde deftere ɗoo. Winnduɗo nde ɗoo on ko Ustaada Docteur Abdul Razzaq. Haray ko nde ɗoo, en cas si on tigi no faalaa jokkitude darsu, ko rewtoo deftere nden, haray ko kañum e Ma'alim Tawhid. Idan, haray importance e ko wi'etee kon tawhid on hino mawni. Allahu subhanahu wa ta'ala ko ɗum o jippiniri honno wi'etee defte ɗen. Ko ɗum o neliri nelaaɓe ɓen. Ko fii yo yimɓe ɓen nodde e rewugol Allahu subhanahu wa ta'ala kanko tun, hara ɓe kafidaali e makko hay fus. Jooni non, si Allah subhanahu wa ta'ala o suɓike tagugol neɗɗanke, o taga jinna, o mooɓindira ɓee ɗoo fof, o wi'a ɓe, "Alastu bi rabbikum?" E mi laataaki ko min woni Joomi mon? Qaalu bala. Ɓe wi'i Allah, o woy ko an woni Joomi amen. Jooni, si tawii kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗi ɗum, o tagi neene men Aadama, ay, an no wi'etee, baaba men Aadama, o yaltini en, o fof wallini en ni, o lanndike on e question ɗoo, "Alastu bi rabbikum?" E mi laataaki ko min woni ko jeyi on? En fof en qirrike ɗum. Yiltike o tagi en, o waɗi en fii yo en rewu mo kanko tun, wootinɗinen mo. Ko fa'buduni wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana. Rewee lan min, hara on shirkanaali lan, neene e baaba mon ɓe ɗon e maɓɓe. Jooni, si Allahu subhanahu wa ta'ala ƴetti programme on fuu, halfini en yo en rewu mo kanko tun, wootinɗinen mo hara en kafidaali e makko, ɗum no tinndini mawnugol ko wi'etee tawhiid kon. Ɗum no tinndini mawnugol ko wi'etee tawhiid kon. Ko ɗum waɗi, si on wattanii yila, on taway neɗɗanke on wonaa concol ngol. Concol ngol no mari batte tinndingol ko homɓe o woni e yaadude e mum. Yaltitannde nden ka kene no mari batte tinndingol ko e homɓe o jeyaa. Maanaa, noone makko, mbaadi makko ndin, yaltitannde makko ndin, wattannde makko ndin, no waawa tinndinde no gasa oo ɗoo ko e kaari en jeyaa. Kono programme makko on waawi sellondirde woo, tuma o udditi hunnduko makko kon o wowli ko yowondiri e tawhiid. Ko ɗon anndataa ko kanko woni hombo. Fii honɗun non? Firaquuji ɗin no ɗuuɗi, hiɗen anndi. Mu'tazila no ton, Khawarij no ton, Jahmiya no ton, Murji'a no ton, Ash'ariya no ton, Rafida no ton, ɗii ɗoo fuu no ton. Jooni, si ɓee ɗoo no woodaa, si an a accitii waare, ɓee no waawi accitude waare. Si a raɓɓinɗinii conci maa ɗin, a waɗii nisfu saa'i, feccere beleru, hiɓe waawi waɗde feccere beleru conci maɓɓe ɗin. Si a buumii ɓeyngu maa, ɓen no waawi buumude ɓeyngu mun. Si a juulii a waɗde ñaamo ngon ka dow nano nii, kamɓe kadi ɓe waawi waɗde ɗum. Jooni non, honto senndondirirton? Ka senndondirton ɗon, ko tuma mo kala e mun hewti yo wowlu konngol e ko yowondiri e tawhiid. Si o udditii hunnduko makko kon tun o haali, annday kon to jeyaa. Ala sabiilil misaal, si en ndaarii Qur'aanaare nden, Allahu subhaanahu wa ta'aalaa wi'i, "Bal yadaahu mabsuutataani." Si ko woni juuɗe makko ɗen ɗiɗi ko fontiiɗe ɗiɗi, "yunfiqu kayfa yashaa," mokkitirira non faalira woo. O wi'i juuɗe makko ɗen ɗiɗi, "Bal yadaahu mabsuutataani," juuɗe makko ɗen ɗiɗi ko fontiiɗe ɗiɗi. "Yunfiqu kayfa yashaa," mo saakira no faalira woo, okkitirira no faalira woo, mo waɗira infaaq, mo nafka, himo okka, himo jonna no faalira woo. Woni juuɗe, yadaahu, juuɗe makko ɗen ɗiɗi. Woɓɓe ko gonɗum ɓe innata ɗon. Ɓe inna bawɗe makko ɗen ɗiɗi wota en innu junngo Alla. Hara problème yani. Hara ɓe sansi maana on, ɓe itti no wonirnoo non. Wano woniri non, Allahu subhanahu wa ta'ala inni, tagaaɗo on no mari, on no wi'etee haqqee firlisagol e programmeji makko ɗin. Ɗa waawi jooɗagol décida ɗoo ni inna, lan faalaa waɗde huunde kaari, maa lan faalaa yaade nokku kaari. An ɗa mari on décision, an ɗa waawi suɓaade ɗum. Misal, jooni min la waawma innude jooni, yahen ɗoo, inna o woyi, min ko ɗoo mi yaade. On choice ɗon, on choix ɗon, on suɓagol ɗon, an ɗa mari on haqqee suɓagol. Ɗa waawi suɓaade, ɗa waawi faaleede waɗde huunde. Kono jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." On faalotaako, on faaletaake waɗde huunde si wonaa tuma Allah faalaa. Kono jaka yo neɗɗanke on kanko tigi, himo mari haqqee faalegol huunde maa suɓagol huunde nden maa deesidugol. Mo jonna on priorité, mo jonna on haqqee, mo waawi waɗugol ɗum. Kono e firqaaji ɗin no woodi wi'uɓe on non. Ɓeni neɗɗanke on ko mujbar, ko forsaaɗo. Kala kanko ko waɗi haray ko forsaaɗo. So yari beere o forsa, so zini o forsa, so juulu o forsa, so ittu zakka o forsa, so waɗaali o forsa, ko taw waɗu. Haray ko mujbar, ko forsaaɗo e piiji ɗin fof, kanko alaa, c'est-à-dire ko alaa choix. O décidantaa hoore makko. No woodi riiwuɓe ɗum ɗon e neɗɗanke on. Ɓen yo alaa choix few. A yii ko tawi ɗon, ko ɗo problème on woni, ɗo woni en senndindirde. No woodi woɓɓe goo innuɓe, o oye, neɗɗanke on no mari choix, bal kala ko woni waɗde ko fof, ko kanko woni décidande hoore makko, Alla alaa junngo hen. Alla alaa feere hen. Alla kañum ukkitotaako ton. Ko neɗɗanke on mari choix. Kala ko yiɗaa neɗɗan waɗi, ko kanko tun. So wujju o, so yaru beere o, so zinu o, so juulu o, so zakku o, so hooru o, so kala woni, kala huunde ko waɗi ka hoore leydi ɗo, ko kanko waɗi, kanko mari choix on, kanko décidi, kanko décidata, o waɗa nde o faalaa, o acca nde o faalaa, o waɗa no o faalira, o accira no o faalira. C'est-à-dire, Alla kañum alaa choix. Alla eltataa mo, newnantaa mo, ko kanko décidanta hoore makko waɗa. Hay ɗo kadi problème ari. Ɓe ittii ɗon ko Alla wi'noo kon, "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." Ɓe ittii ɗum ɗon, ɓe haybi. Sen ari ka asma'ullahi wa sifatihi, inɗe Alla ɗen e sifaaji makko ɗin. No woodi riiwuɓe, honno wi'etee, e sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, inɗe makko ɗen, haa heddii jeɗɗi pet. Ɗin ɗo tuɓɓi tabintini. Heddi ko fof ɓe riiwi, ɓe inni Alla aldaa e ɗum ɗon. Hay kon ko ɓe tabintini ɗon, haa ɓe yiltindiri yewtere nden, ɓe change programme on no konngol ngol waalo non. Honɗum woni ɗum? Evitugol, dogugol, pottitoo, nanndintingol Allah subhanahu wa ta'ala e tagoore nden. Ko waɗi tawhiid on, himo mari important haa feƴƴitike on. Si on ɗon bonii e neɗɗanke on, si himo faalaa o mbaadinoto e neɗɗo sunna haa janngo, nafataa fus. So o accitii ɗo waare haa gaa, o waɗi nisfu saa'i, feccere beleru, o ɓuumii ɓeyngu makko, o juuliri ɗo nano, non ñaamo ɗon ka hoore nano ɗo, o noddi ɗo, inni, "Ana salafi, mi salafiyankeejo tan, tan, tan." Kono hara yewtere ko woni yewtude kon ka aqiida no luutondiri e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e sahaabaaɓe mum ɓe wonnoo e mum kon, ɓe haykoyay on neɗɗo ɗon ka huruure, ƴettetaake yewtere makko few. Ko ɗum waɗi is very, very critical. Ɗum woni woɓɓe ɗo ɓe jaɓaa wondema aljanna e yiite no woodaa nii nii. Ɓe jaɓaa. Nin ɗum woodaaka. Ko yawmal qiyaama ɗum ɗon tagete woodinee, hino yiite ngen, hino aljanna, ko on tuma ɗum woodintee. Aljanna e yiite le no woodaa, no tabiti. Kono no woodi riiwɓe ɗum tabitaa few. Allahu subhanahu wa ta'ala no setoyi ka arshi makko. Arrahmanu ala al arshi stawa. No woodi ɓe jaɓaa ɗum ɗon, Alla no setii ka arshi mum. Si naa ɗum, si a inni Alla no setii ka arshi mum, ko maa yewta honno Alla woniri dow ton. Est-ce que mo jooɗii? Est-ce que mo ɓaarii? Kaa himo soɓɓindii? Kaa himo ugginii? Yaani ko maa sifoɗaa ko honno woniri dow ton. Ko ɗum Imam Maliki jaabi. Al istiwa'u ma'lumun. Ko wi'etee fotondirgol kon, ɗum no anndaa. Gooto fow no anndi si goɗɗo wi'aama hino fotondiri, fow no anndi ko ɗum wi'etee fotondirgol. Wal kayfu majhulun, kono Alla kañum ko honno o fotondiriri dow ton, ɗum ɗon no majjaa. Anndaaka honno Alla fotondiriri. Enen en anndaa ɗum ɗon. Fotondirgol ngol en général, ko wi'etee fotondirgol ngol kon, ɗum ɗon no anndaa e wonɗo woo won. Kono no Alla fotondiriri non dow ton, enen en anndaa ɗum. Wal imaanu bihi waajibun, no waɗɗii non nde goonginten, jaɓen, qirritoɗen wondema Alla no fotondiri ka arshi makko, ɓaa ko kanko wi'i, "Arrahmanu alal arshi stawa." Alla no fotondiri ka arshi mum. No waɗɗii en nde jaɓeten ɗum ɗon, accepten ɗum ɗon, no yewtiraa ɗon non ko aldaa e ɗaɓɓitugol ko honno o fotondiriri dow ton. Wal imaanu bihi waajib. Wa su'aalu anhu bid'a. Lannditagol enen on, honno on fotondirgol Alla fotondiriri dow gaa? Ɗum ko bid'a. Honɗum waɗi si ko bid'a? Ko sabu tawde moƴƴuɓe feƴƴunooɓe ɓen, hay gooto heɓaaki lanndiiɗo on question ɗon. Ɓay Alla wi'i tun, "Arrahmanu alal arshi stawa", Alla no fotondiri ka arshi makko, hay gooto heɓaaki arɗo wi'i, ko honno Alla fotondiriri ka arshi mum? Gooto lannditaaki ɗum ɗon. An, si a lannditike ɗum, hara a waɗii bid'a. E kadi, si a lannditike ɗum ɗon, a lannditike ko hejji haqqille neɗɗanke on. Waɗi gooto fow waawataa miijitaade ko honno Alla fotondiriri dow. No hejji hakkille ɗen. Waɗi tawhiid on is very, very necessary. Himo mari important haa feƴƴiti kero. Ndaaree important tawhiid on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam iwgol maɓɓe Makkatal Mukarrama, ara Baytul Maqdis, Palestine, iwa Palestine ɗon, yaha ka asamanji jeeɗiɗi, yahoya ka aljannaaji e ka giiteeli, yiltondiroya ton fow, artoya haa ka Annabi Muusaa. Jonnee waqtuuji 50 yiltondira hakkunde Annabi Muusaa e Alla ɗon haa ɗin ɗuyteeɗi wona ɗi jowi, itta mo ton, artira mo haa Baytul Maqdis, itta mo ɗon, naɓa mo haa Makkatal Mukarram, o hewtitoya ka suudu makko e nder jemma gooto weetaali. Gomɗingol ɗum ɗon ngol, ko neɗɗo gomɗinɗo ko wirnii ɗum waawata gomɗinde ɗum ɗon. Si a gomɗinaali non ɗum ɗon, haray iimaanu maa on no manki. No woodi kadi jaɓuɓe gomɗingol ɗum ɗoo goy. O Isra e Mi'raj ɗoo. Isra on ko yaadu jemma. Mi'raj on ko ƴawgol dow. No woodi jaɓuɓe ɗum ɗoo, gomɗinɓe ɗum ɗoo. Kono ɓe wi'i, Nelaaɗo yaaraali ɓanndu mun ndun. Ko ruuhu makko on yalti yahi. Ɓanndu ndun no heddii ka danki, no waalii ɗon. Ruuhu on sortii ɗon, yahi. Wonaa Nelaaɗo yaadi e ɓanndu mun ndun. Ka aqiidatu Ahli Sunna wal Jamaa, ko Nelaaɗo kanko e hoore makko yahi. Wano wonɗaa la yiirde ɗoo nii, la yewtira ɗoo nii, ko min e ɓanndu an ndun, e ƴiiƴan an ɗan, e ruuhu an on, e no Alla tagirimmi non, ko min woni memminaade ɗoo, ko min woni wolde. Si mi immike ɗoo kadi, ko mi fof an woni yaade. Nii Nelaaɗo yaari haa hewtoy dow gaa. E hoore ɗum ɓe ɗaanaaki. Yaqazatan kadi. Hiɓe onti gite, hiɓe fini, Hiɓe anndi no ɓe woni yaarde non, ko yaqazatan ɓe yehi, ɓe ɗaanaaki. Ɗaa e ɗoyngol ɓe yehi. Tawi hiɓe ɗaanii, Jibriilu ari sotti ɓe ɗon, doy, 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 doy. Ɓakki ɓe ka muraadu yaade e maɓɓe, hiɓe ɗaanii. Non. Nelaaɗo no onti gite. Wano min mi ontiri gite ɗoo nii, si a nangii lan ɗoo junngo ngon, a yaltinii lan ka yaasi ɗaa, a bakkii lan e oto, a naɓii lan haa ka saare, a artirii lan. Nelaaɗo no onti gite. Hiɓe wuuri, hiɓe selli, ɓanndu ndun no ton, ƴiiƴan ɗan no ton, hakkille ɗen no ton, hiɓe fini, ɓe ɗaanaaki. Ko non ɓe iwri Makka, ɓe ari Baytul Maqdis, ɓe iwi Baytul Maqdis, ɓe yehi haa senngo dow asamaanuuji ɗin jeɗɗi. A gomɗinay ɗun? E ndaara kadi exemple. Mi jonna on tun woni exemple ji seeɗa fii yaa ngarto aqida maa on. Tugalal gootal pet ƴettuɗen ɗon. Ngal ɗon wonɗen daraade e mun hannde. Mbiya ñannde kadi, ñannde hettude wo ƴetten tugalal goo kadi ɗimmal ngal. Haa gaynen deftere nden bi mashiatillahi jalla wa ala. Faaloyaa ɗo on tuma yiltitoyto ka ɗuma. Mi winnday titre on, mi winndoyay titre on, faalaaɗo o yiltitoyto ka vidéo ji ndaara innde nden. Mi winnday ɗon Maalimu Tawhid. Mi wanna 1, 2, 3, 4 haa ka deftere nden lanni ɗo. Si hiɗa faalaa, si a soodoyi deftere nden, a yiltitoto tun ton. Ndaara, ko ɗun waɗi si mi firi taho ɗuma on haa gasi, si mi fuɗɗii sarhande on ley gaa. Ɗun si hiɗa faalaa hannde kadi a waawi fuɗɗoyaade ka fuɗɗi ɗon, alaa haa ka mi hatti firgol ɗon, rewtoɗaa ngal ɗon haa ngal sella, yahanaa goɗɗun ɗon. Donc, ndaaren exemple goo kadi ka tawhiid. Jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yeeti en, Allahu subhanahu wa ta'ala jippoto ka asamaanu jeɗɗaɓo ɗoo ka tataɓal jemma, ñande woo ñande. O inna ko hombo torotoo mi okkora mo, ko hombo tuubata yam mi yaafanoo mo, ko hombo landoto noddata mi mi nootoo mo. Allahu subhanahu wa ta'ala yewti ɗun ɗoo. O hadiisul qudsi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam sifi wondema Allahu subhanahu wa ta'ala waɗay ɗun ñande woo ñande. Ok. Jooni non, wano ɗoo nii, no woodi ɗoo woɓɓe goo nii ko 21. No woodi woɓɓe goo nii ɗoo a taway ko 3 heures ñalawma, 15 heures bi maana. No woodi woɓɓe goo nii hara ko 23 heures. No woodi woɓɓe goo nii hara ko jemma few, tumbo, tumbo jemma. Wante ɗen 1 heure, 2 heures, sifa ɗun. No woodi woɓɓe goo nii, o jemma ɗoo ko janngo mun, janngo nii ko weetata ka men gaa ko, ko ɗun woni ko weeti ka maɓɓe ton, ko e nder ñallal janngo wan kamɓe woni. Jooni goɗɗo no waawi arde ɗoo jooni nayi. Jooni non enen, Alla si no jippaade jemma bee jemma, o jippoto ka amen ɗoo seeɗa, o yaha o jippoyoo ka ɓee too seeɗa, o jippoyoo ka ɓee too seeɗa. Ɗun ɗon haɗataa wota lanndo. Si tawii ɓe innii ma wondema Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa jippoto ka asama jeɗɗaɓo ɗoo, o inna hombo noddata mi, mi nootoo mo, hombo torotoo mi okkora mo, hombo tuubata yam mi yaafanoo mo, jaɓu ɗun ɗon. Inna mi jaɓii ɗun, mi goonginii. Ko honno Alla jipporta, ko saa'i hombo jippantoo ɓee too, jippanoo ɓee too? Ka tefu. Ko ɗun woni problème on. Parce que dès que a yahi haa ɓuri haqqille maa ɗen ka ƴettata ɗun, a heɓay problème. Tuma yahuɗaa haa ɓuri ko haqqille maa ɗen waawata jaɓude kon e miijo, a heɓay problème. Jaɓu no yewtiraa non, acceptiraa non, goonginiraa non, gonɗiniraa non, tabitaa e ɗun ɗon ko aldaa e yirɲitugol, wiɗɗitoo fense fensen non. A daɗay. Mais si tawii woni a jogaaki ɗon, a daɗataa. Parce que seytaane ukkay miijo goo ka hakkille maa, o naɓore fes. O naɓore few. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. O naɓore few, o miijine piiji goo haa yaha haa nde wootere na, est-ce que tigi tigi no woodi? Est-ce que tawa Alla no woodi koy tawa? Est-ce que ɗun ɗoo min hakkille an nde waawataa jaɓude ɗun? Hakkille maa nde waawataa jaɓude ko yowondiri e Alla kon ɗun. A jaɓay ɗun. Wondema hakkille maa nde waawataa jaɓude ɗun ɗon. Hakkille maa ɗe waawataa heƴataa ka hakkille maa faamugol ko hombo woni Allahu subhanahu wa ta'ala. ولا يحيطون به علما. A waawataa huɓindaade fii Allahu subhanahu wa ta'ala. Si yewtaama, ka Nelaaɗo hattunoo ɗon, hattu ɗon. Ka sahaabaaɓe ɓen hattunoo ɗon, hattu ɗon. Ka imaamuuɓe ɓen nayo hattunoo ɗon, hattu ɗon. Ka karamokooɓe sunna ɓen hattunoo ɗon, hattu ɗon. Si a fuɗɗike feƴƴude ɗon tun, a yahay e on sujet. Nde wootere a yoolike. Donc, haray musidɓe julɓe tedduɓe, on yaafoto so tawii tan non juuti. E ɗum ɗon mi faalano ƴettude darsu hannde. E no newori woo kadi en aray kadi ƴetten tugalal goo, yaaren non seeɗa, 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 haa ñande waawɗen gaynude deftere nden, inchallah. E si mi heɓoyii feere kadi, mi waɗoyay darsu goo kadi nden deftere tigi tigi, hara ko audio. Hara ko audio cippina ka WhatsApp. Si Alla jaɓii, haray en fow waawen nde nafitorde. No jogii deftere goo kadi yewtaynde fii aqidatu ahli sunna wal jamaa. Ɗum kadi en aroyay yewtugol fii nden ɗon, kono fuɗɗoroɗen nde tosokkere ɗoo. Si en gaynii nde ɗoo, aroyay yewten fii aqidatu ahli sunna wal jamaa, as-salafu salih. Yewten fii ɓen ɗon kadi, yewten aqidaaji maɓɓe ɗin, e fii ɓe liimanaaku maɓɓe ngal, e usuulji maɓɓe ɗin, ko ɓe darii e hoore mun kon. Waawen senndindirgol ko hombo wi'etee salafiijo tigi, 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 e salafiijo dammbitiiɗo mo tawata hino mankini ko salafiyankooɓe woni e dow mun kon haqiiqatan. Parce que si a anndii jooni aqidatu salafu salih, a anndii usuulji maɓɓe ɗin, hannde kadi si goɗɗo innii ma ana salafiyun, min ko mi salafiyankeejo. Ko ɗin usuulji ɗon ɓannotoɗaa, si mo tabiti e ɗin ɗon, anndi yeeso, ko ɗo ko salafiyankeejo. Ndaara kuugal ngal. Si kuugal ngal yaadii e ko woni e noddude kon ɗon, haray ko salafiyankeejo. Si naa ɗum ko dammbitotoo e mun kon ko meere, si tawii yaadaali e kuugal ngal. So dammbitike kadi haa janngo, o jogaaki ko ɓen ɗon jogii kon immorde e finnde liimaanu, e immorde e usuulji, haray ko dammbiti kon ko meere. Parce que si ko goonga makko, ko kanko e ɓen ɗon woni yaadude, ko ko ɓen ɗon fiɓi kon, ko ɗum ɗon o fiɓata. Ka ɓen ɗon woni ɗon, ko ɗon o wonata, ka ɓen ɗon hatti ɗon, ko ɗon o hattata, ko ɓen ɗon huli kon, ko ɗum ɗon o hulata, ko ɓen ɗon golliri kon, ko ɗum ɗon o golliri. Donc, haray mi daroto wano ɗo hannde on, inchallah, mi alaa juutinde yewtere nden. E kono jentitoɗen tun ɗuma on moƴƴa, vidéo on moƴƴa, annden finnde liimaanu on no mari important moƴƴa. Neɗɗo on si finnde liimaanu makko on boni, wallahi haray alhaali makko on fow boni. Ndaare hay ka tarjama karamokooɓe ɓen, wonande buy e mon janngooɓe, rewtooɓe e defte karamokooɓe, ko haasii kon si a wattanii yila, a nanataa ɓe inna mo acciti waare, mo raɓɓindini conci, mo buumi ɓeyngu makko, o waɗay non ñaamo ngon ka hoore nano juula. Yani ɗum ko anndaa ɗum. Ɗum ko anndaa ɗum. Kono si aqida on memaama, senndindirte hakkunde keefeero e julɗo, senndindirte hakkunde naafiqiijo e goonguɗo, senndindirte kadi wowluɗo goonga e wowluɗo fenaande. Aqida on waawata senndindirde ɗum ɗon. Goɗɗo no waɗa ɗo chemise e pantalon, o haɓɓa cravate, o waɗa doloke veste dow ɗon. Taa mo jogii aqida ko salafu salih joginoo, haray ko sunniyankeejo ɓen ko jogii aqida ko ɓen ɗon jogii. Goɗɗo no raɓɓiɗina ɗo conci, accita waare, buuma ɓeyngu mum, sowa juuɗe ɗen juula, denndina balɗe jeeɗiɗi, waɗa ɗi noppiiji fow. Tawa aqida makko on ko ñolɗo, tawa programme makko on ƴettetaake, haala makko ƴettetaake. So on wattaniila e tarjamaaji karamokooɓe ɓen, si ɓe hewtiino sifagol goɗɗo, aqida makko on ɓe lanndotunoo fii mum. Ɓe inna, "وكانت عقيدته عقيدة صالحة." Ɓe inna laatino aqida makko on ko aqida selluɗo. Maa si battinno mo gooto e ɗii firaquuji ɗi mi jantii dow to, ɓe haalay ɗum ɗon kadi. Ɓe inna, "اتهم بالإرجاء." O tukkiraama wonugol murji'iijo. Si ɓe innii ma bil irja, yani ko murji'iijo, murji'a, al firaqul murji'a. Maa ɗum ɓe inna wa kana ash'ariyyan. Ɓe laatino, o laatino ko ash'ariyanke. Ko non ɓe haalirta. Si ɓe haalii fii makko tun, nde ɓe yi'i wonde fii tarjama makko on tun, ɓe haalay aqida makko. Aqid, bi kulli ta'kid. Karamokoojo alaa e karamokooɓe accanteeɓe ɓen, janngeteeɓe ɓen, jentitaneeɓe. Si ɓe haalii tarjama makko on, si wonaa ɓe wowlay aqida makko. Ɓe haala ɓe na aqida makko ko huunde kaari. So o heɓuno batte seeɗa e ɓee to, ɓe innay kadi o heɓuno batte e ɓen. Si o tuubuno o rutti, ɓe innay o tuubuno kadi o rutti. Ndaare Abul Hasan al-Ash'ari. Ɓe wowli fii makko fof, ɓe wowli tarjama makko fof, ɓe yewti kadi e laawol ka wonnoo ɗon, ɓe yewti ko o tuubi, ɓe yewti ɗum ɗo fof. No woodi woɓɓe ko jaɓunooɓe 100% ko o tuubi kon. No woodi woɓɓe innunooɓe o tuubuno yeeso, haa o moƴƴintini defte ko o winndi ala aqidati ahli sunna wal jamaa, kono batte ɗum to seeɗa harino e makko. Ɓe wowlay fof. Donc neɗɗo on, haray ko aqida on woni soobere. On ɗon si o boni, haray alhaali makko on boni. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Neene gooto mo on Isa Sall mo Pitawaare ya Leymiiro. Salmini on, on fof moɗon, ɗum wiyan assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.